контужен. Разброс увеличивается. Есть пробитие. Готов. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Есть пробитие.